Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, педагогическай үлэ уонна спорт бэтэрээнэ, Томпо, Таатта улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Наум Трифонович Слепцов 100 сааһын туолбут үөрүүтүн биир дойдулаахтарын кытта үллэһиннэ. Сиһилии Прасковья Татаринова сюжетыгар. Ытык кырдьаҕаһы Былатыан Ойуунскай аатын сүгэр Саха судаарыстыбаннаһын түмэлигэр көрүстүлэр. Син саас ылбыт дьоно учууталларын көрсөн оҕолоругар түспүт кэриэтэ буоллулар. Поля, Даша, Варя диэн кыра эрдэҕинээҕилэринэн ааттаннылар. Наум Трифонович хас биирдиилэрин барыларын билэн, көрсүһүү олус истиҥ буолла. Бэйэтэ аатын курдук намыын, наҕыл, үчүгэй майгылаах киһи. Биирдэ даҕаны куолаһын үрдэтэн хаһытыы-ыһытыы мөҕө сылдьарын игин оҕолор даҕаны мөҕөрүн биһигин да мөхпөт, мөхпөт этэ. Чэ мөҕөөччүтэ улахан даҕаны. Наһаа спокойнай үчүгэй туох сэриигэ дьыбытын өссө оҕо сылдьан улаханнык өйдөөбөппүт кэнники биллэхпит дии ветеран буолар. Кырдьар кырыыс диэн этии билиҥҥи олоххо сөп түбэспэт эбит диэн Наум Трифонович биир дойдулаахтарыгар санаатын тиэртэ. Аныгы сайдыылаах олоххо киһи кырдьан да баран, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыан, олох үөһүгэр сылдьыан сөп эбит. Хассыада туран бар этэр. Хайа оҕолор хассыада бассаапкытыгар, телеграмгытыгар, хонуҥҥутугар, социальный сиэккитигэр туох баарый миэхэ кэпсээн хэргээн диэн барар. диэн хасыда онтон хаҥаланар. Ол ону биһи ону истесем ама хата кэсээбэт буолукпут. Дьэссэ даҕаны төһө кыалларынан сүрэх тэбэрин тухары өй-санаа толкуй баарын тухары олоҕу олоро төһө кыалларынан активнайбын мөлтөппөккө иннин диэки бара турар былааннаахпын. 100 саастаах ытык кырдьаҕас кэнчээри ыччатыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү баҕара сылдьыҥ, дойдубутугар туох эмэ туһалааҕы оҥордорбун диэн санаанан салайтарыҥ уонна ийэ айылҕаны харыстаан, ыраас, чэбдик салгынынан тыына сылдьыҥ диэн баҕа санаатын, алгыһын тиэртэ. Парасковья Татаринова, Таатта.